Ua cas lub hli no hmoov phem ua luaj li. Nyuam qhuav tau muaj ob peb hnub ntawd hlau txawm los tsoo kiag kuv qhov ntawm no lub yaj tes no zoo nkauj nkhaus, ntshe pob txha dam hauv. Tsis tas li ntawd dhau los ob peb hnub xwb tus niam tes nruab nrab no tseem nqa hlau hlau muab tais kiag thiab, hlau hnyav hnyav muab tais kiag. Tab sis zoo yog tsis raug pob txha, mob mob. Tsis tas li ntawd los nyuam qhuav tau ob peb hnub dhau los no thiab, qhov rooj tseem tais kiag sab tom no thiab, tais kiag ncaj ncaj qhov no rau hauv no ces kov tsis tau li lawm, ntshe pob txha ntsoog tas hauv los yog li cas. Sab saum no lam zoo li xwb tab sis mas ua hauj lwm ces tsoo hlau tej ces nchos me ntsis xwb ces theev ces mob li mob xwb, tsis tau luag qhia hauv nab lawv li, qhia lawv tsam lawv coj mus xoom fais ces pob txha dam thiab ces lawv tsis pub ua hauj lwm thiab. Tsis tas li ntawd los nag hmo kiag xwb txiav hlau, hlau luaj ntiv tes tseem tu nrho fiav los mus ntsw kiag qhov no thiab, ntsw kiag tab sis zoo yog hnav tsho loj ntsw kiag ces hnov mob ces yaum ntxiag hov zoo nkaus hnov kiag tus ntxhiab tsw ib yam li yus hlawv nas ntawd ces yus yeej paub hais tias yeej raug lawm ces mam li muab coj los saib ces yog ntsw kiag luaj ntiv tes qhov no. Cas qhov no los raug, qhov no los raug, raug qhov no, tus no los tseem raug no thiab. Lub hli no mas hmoov phem dhau. Tsis tas li ntawd los tseem hais poj niam, poj niam tsis yuav li thiab. Ai ya,